Je manwi 1967 sonni simi tini 2025 jora chukti porjonto wngkha, ugroponthi ni chukti o porjonto. Abo suk khe 75 bosor wngwi lorai khlai se rwkhlai manya, abo 30 din ni bisingo rwkhlai rohor manna. Bolong bai chukti wngwi se manya, bolong rok silai twi guri kha, 20 bosor, 25 bosor. Er pore bo manya. Tripura sorkar, buji twi police twi guri lai tongo, borok manya, nwng public ang romwi manna. IPFT ni ektano dabi, Tipraland dabi, buini hai, sombaro kaisa dabi, mongolbaro tai kaisa dabi, budbaro tai kaisa dabi, buisudbaro tai kaisa dabi, IPFT ni ani ki dabi change wngya takhuk tai bukhuk song. IPFT 2009 o Tipraland, 2021 o Tipraland, 2023 o Tipraland, 2025 o Tipraland takhuk tai bukhuk song. Bo dol discipline party. Bo dol Tipraland lama phunugo. Bo dol Tiprasani mwthangnani bagwi lama phunugwi tong, samung chari manwi tong. Abo kebono swngna nangya, nwng niji uansugwi o dolno nwng vote ridi. Hoi Mothano nwng jodi mone khlaikha, Mothano Tipraland lama phunukna, hwnkhe nwng Mothano ridi. Mothaya IPFT se Tipraland lama phunukna hwnkhe IPFT no ridi. Tipraland ya, Greater Tipraland si dorkar, Bangladesh ni jaga jugu chwng nango, hini hwnkhe Tipra Motha khaidi, kono apatti kwrwi ancholik dol khaidi. Tangwi hwnkhe IPFT bo kono na kono somoi Motha no nangnai, Motha bo kono na kono somoi IPFT no logi nangnai. IPFT no kwmari khibka, baksa borok no onek tongthokka 2023 o, 21 theke 23 o, kintu 23 theke sei 2025 jora tabuk chini Shukla ni netritwe, Sir Prem Kumar Reang ni netritwe, chini Pal ni netritwe, AIPFT, je IPFT no norok kongkal swnamwi, IPFT no chapter close wng thangnai hinwi tongthoknai borok, tabuk kintu kirijak takhuk tei bukhuk song, karon IPFT tabuk singho hai kwlai tabuk wng tongo. Jottoni sai jora hamya IPFT ni ei 2023 o se jodi ei IPFT ni khoroksa MLA wngwi tabuk montri wngwi tongo hwnkhe, jottoni sai jora hamya o se. Tabuk IPFT singho hai tai khaphang tongmani jorao ei IPFT no khibai tai kono political dol, kono dol IPFT no khibai Tripura rajyo tai sorkar gothon khai manliya, na rajyo sorkar, na ADC sorkar. IPFT no logi toniya hwnkhe bo niji bo sorkar gothon khai manglak, IPFT ni ei phan phai sok pai kha takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi IPFT ni tabukni sikla chalai, bishes kore borok no khaphang tongmani bagwi, pal ni sikla rokni bagwi chwng yapha khoroknai takhuk tei bukhuk. Abo ekta hot topic, abono saya hwnkhe hoito baksa bujiya wngano. Latest jeta tabukni current. Bangladeshi go back, Bangladeshi push back. Abo bai baksa baksa walai le mane abri khikorok letter pedang lai sukha. Andolon kaisa khaina thangwi ligi lagai lai sukha chini Tiprasa rok. Aswk porjonto thang sokha. Obo tamo andolon? Bangladeshi rokno rwkhlainani andolon. Abo tabuk da chengba? Abo 1971 sonni jephuru simi TUJ jonmo wngkha, 1967 sono jephuru TUJ jonmo wngkha, aphuruni simino o andolon choli phaio. Rajani amolni simi jephuru Bharat bai Tripura jug wngkha, aphuru simino chini oro Bangladeshi habwi turuk turuk khai chwng agi kwbang tongmani borok, abo tabuk kisa wngwi thangkha hinwi 1971 sonni pore je phainai borok bidesi borokno rwmai rwkhlainai hinwi sei 71, 80, 84 aphuru simi danga porjonto nanglaiwi yakoi 2009 jora. Obiggotao chwng mankha, TNV chukti wngkha, ATTF chukti wngkha, NLFT chukti wngkha, joto chukti ono 1971 sonni 25 March ei bidesi rokno ma rwkhlainai, sorkar bwskango i rwkhlainai. Hai khlai chukti porjonto wngmani pore Sir NC Debbarma uansukha. Tabuk le tai oborokno rwkhlai rohornani motor chini thani phan kwrwi rwkhlai rohormaliya. Abo to cholinai no sorkari kam, karon abo sorkarni daitto. Kintu ani ADC area, ani ADC area, jehetu sorkar obono kasui manliya, phatarni borok hammani no, ani ADC area no phano sorkar khaiya hwnkhe, ang niji ma kasu sinai phatarni borok hammani no. Phatarni borok hammani no je kasui mannai abo borok khoroksani thani no power. Abo wngkha rajyo wngna nangnai. Tipraland wngna nangnai. Tipraland manya sa phatarni borokno ADC o habriya khai toni manglak. Karon tabukni ADC ni police ni kuno power kwrwi. Phatarni borokno chini ADC o habriya khlai tonna khe police ni power nango. Police ni power ekmatro rajyo sorkarni thani sombhob. Boni bagwi Tipraland rajyo toiri wngya hwnkhe o phatarni borokno bo chini ADC o hapmani no kasui narwk manglak hwnwi uansugwi 2009 o Sir NC Debbarmani netritwe ei Tipraland andolon je takhuk tai bukhuk chong cheng Tripurani pura rajnoitik itihas poriborton swlaijak twi thangkha takhuk tai bukhuk chong. Tripura hani chini Tiprasani itihas agi kebo sai mannai kwrwi. 2009 ni simi jephru Tipraland andolon wngkha. Aphuru se, bishesh kore Boromura o jephru 11 din chini minister sanani chaitokha. 11 din jephru rasta roko khlai rimani pore sara Bharat borsho lori uthakha. Sara Bharat borsho ni Aaj Tak, NDTV, dunya boro boro channel phainani baidhyo wngkha. Tamo wngkha o Tiprasarok, borokni itihas tamo? Abo nainani chengkha. Media o prochar wngkha, bono boro boro channel o prochar wngmani pore se saimano Tiprasarokni condition, jekhane hani bwsa oro phatarni bororok bai monokjagwi phatarni bororok se khomotao achuk thangkha. Aboni bagwino Tripura hai tangthok norok wngkhe besai nukkhuna Gujarat, Delhi, Bangalore, je jagao Bangladeshi bosti khlai tongmani jaga, dojar talangwi jotono swbai rwbaikha. Aboni ektano uddesho, Tiprasarok Tripura o jebhabe kwmai thangma hai, chwngbo o phatarni bororok hapwi da kwmai thangthungno, boni bagwi borokno rwkhlai di. Borokni yago sorkar tongmani bagwi, borokni yago police tongmani bagwi borok to rwkhlai mankha. Kintu chini ADC area o hapwi tongmai mani kwbangma borok tabuk abono chwng rwkhlai manya, karon khe chini yago police power kwrwi. Gujarat o rwkhlai mano, bini yago police tongo. Assam o rwkhlai mano, bini yago police tongo. Mizoram o rwkhlai mano, bini yago police tongo, bini rajyo. Delhi o bini police tongo. Tiprasarokni yago, ADC ni yago police kwrwi, ADC o kwbangma haptano chwng rwkhlai manya. Rajya sarkar, rajya sarkar rwda rwkhlai, rwda rwkhlai ya, kwtal khai chwng tai sana nangya. Kaje, Bharatborsho, Bharatborshoni chini jara naikolwi tongnai, proshasono tongnai rokni proti ani abedon, emonki Tripura rajyoni jara proshasono tongnai, mukhyamantri thanibo chini abedon tongnai, request tongnai. Ei Bangladeshi Rohingya obo je Tripura rajyo phai happaimani, abo sudu Tripura o tongya, tabuk borok Tripura o bathakya. Tripura o puila phaiwi kagoj potro ready khlaiwi borok Delhi o thango, Gujarat o thango, Bengaluru o thango, Tiprasa simi thwiliya. Tiprasa to Bangladeshi rokni cancer o chwng bugwi paikha, thwi paikha. Chwng tai majority wngwi manliya, bangwi manliya. Norokni rajyo bo sotorko tongdi. Chini oro kagoj naiwi jara Tripura o bosbas khainai, bono Delhi o thangna, bono Bengaluru o thangna. Nwng o Tiprasano rokha khlaiya hwnkhe, Tripura o rokha khlaiya hwnkhe, nwng bo sei rup bai cancer manwi nini rajyo bo deranai. bagwi Bharatni Swarashtra Doptor hoite je guideline onusare o jagani Bangladesh illegal migrant beaini babe jara onuprobesh khlai tongnai, habwi tongnai bororokno jahate Bharat Sorkarni Swarashtra Montrokni guideline onusare borokno je nangmani sasti riwi borokno tai waisa kiphilwi rohorna wngthung. IPFT ei sonmelonni bisingo tini request khlaio, tini media tong tongnai borokni reporter, borokni channel ni bisingtwi bo chwng request khlai horo, Bharat Sorkarni prosason, Tripura rajyoni prosason, norokno chwng request khlaio. Ei onuprobesh sudu Bharat, Tripura rajyo totha Tiprasa simi thwiglak. Sara Bharat borsho o jagani rok thangwi sorwi kwlangmani pore Doctor Yunus Bangladesh ni je rashtra pradhan bo sao pura North East Bangladesh dokhol khai khibnai. Abo bini kokno bujina nangnai. Bo bini Bangladesh ni joto bororokno sara North East o jodi obo hai khe Tripura o dawi Tripura ni North East o ri rohorpaimani pore hinkhe actual ei Doctor Yunus ni je plan abono success wng thangnai. Simana bini bisingo khobna nangya. Bini borok se Tripura o, bini borok se Mizoram, bini borok se Nagaland o jodi habwi thangbai man pore ba, abo ba Bangladesh no wng thangkha ble. Bharat borshoni proshasonni ei chini Home Minister, Prime Minister no sudu chwng chini sonmelonni bisingtwi ya, koyek dinni bisingo chwng memorandum swnamwi ei kokno chwng Home Minister Amit Shah ji, Prime Minister Narendra Modi ji ni aro kagoj submit khlaina bagwi koyek dinni bisingo no chwng chini minister ang khlai koyekjon chini netritwo chwng sanani bagwi thang tongo. Kok khai obo se takhuk tai bukhuk tongo, obo nwng hai ang hai bekti borok khlai manya. Je manwi 1967 sonni simi tini 2025 jora chukti porjonto wngkha, ugroponthini chukti o porjonto. Abo suk khe 75 bosor wngwi lorai khlai se rwkhlai manya, abo 30 din ni bisingo rwkhlai rohor manna. Bolong bai chukti wngwi se manya, bolong rok silai twi guri kha, 20 bosor, 25 bosor. Er pore bo manya, Tripura sorkar, fuji twi police twi guri lai tongo, borok manya, nwng public ang romwi manna. Abo kaisa boro dhoroner chokranto phai sok pai kha, abo takhuk tai bukhuk chwng. Chwng IPFT bot chakai nongkhorya tabuk. Jani jan samung khaito. IPFT no daityo rikha, IPFT khainai takhuk tai bukhuk chwng. Rajya sorkar no daityo rikha, rajya sorkar palon ma khainai a daityo. Kendriyo sorkar IPFT no daityo riyakho. Kendriyo sorkar kuno rajnoitik dol no daityo riyakho. Kendriyo sorkar rajya sorkar no dagikha. O jagani phatarni borok rokno nwng stop khlai di, guideline onusare borok no push back khlai di. Abo nono ano khaiya. Kintu chini oti sentimental chini Tiprasa rok bot jagai nongkhoro moidano. Bui nongkhormani abo hambai, pai phlaiya hambai jara nongkhornai rok. Kintu takhuk tai bukhuk chwng IPFT aptwi nongkhorwi accident wngwi deramang bugikha. Santonu Hokta, Mandai, Mandaio kaisa reporter buthai rijakmani bagwi hajar hajar IPFT kormi jail loka. Chwng tini Bangladeshi go back hinwi oro moidano nongkhorwi kaisa borok phatarni borok jekunu chini dola habwi kaisa Bangladeshi manjakmano buthari rikhe chal khlaiyo. Buya chal manjakya kho. IPFT a chal manjakha. Aboni bagwi IPFT bahut sotorko. Chwng tai danga phnangwi police bai hoirani khlai chini borok rokno dukhu marinani bwkha kwrwi kha takhuk tai bukhuk chwng. Sorkar bai alochona khlaiwi je sate phano chini Tiprasano uddar khlainani lama rutuknani bwkha bo tongchuk. Muitu narwkdi takhuk tai bukhuk chwng, IPFT no ei Tripura rajyo o sob theke boro dhoroner andolon khlaikha, ar jodi bhobisyoto bo khlaikha hwnkhe ei IPFT no khlainai. Kaje chwng ek din dui din ya, chwng onek kolokma lamano uansugwi ma swnamnai. Ei Tipraland dabino swkmana bagwi IPFT no boro dhoroner chokranto toiri khlaiwi, chokranto khiklaiwi, IPFT no tos tos khlai sabai rikha 2021, 2023 o. IPFT ni tabor tabor president chaja, general secretary chaja, chairman, MLA, joto no IPFT ni ei neta rok chokranto khlai yakri thaka. Abo IPFT no swbaina bagwi ya takhuk tei bukhuk song. Tipraland andolon no swkamanani bagwi ya chokranto. Ga chokranto khe 21, 23 o simi rang ba. 25 obo, ei 2025 obo chokranto wngwi mano. Chwng ei chokranto theke sotorko bhabe agukmani bagwi ani thani chotto kaisa message bai sokaijak takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe bebak IPFT no jal khiklaikha. Chini IPFT ni siddhanto bai IPFT ni kormi tongkhe be banchi thangkha takhuk tei bukhuk song. Ani thani sposto proman tongo. Hwnkhe be bo chokranto khiklai IPFT aguk tongmani no mwthagwi rinani bagwi chesta cholikha. Kwbangma borok tangwi andolono nongkhorya, chwng tangwi nongkhorya hinwi chini dolni bisingo bokhorok kharap. Nono da power rikha ba, silai gwnang rok se somlok maya nwng da nongkhor to. Abo sorkarni kam. Kaje bhobishoto teibo sotorko bhabe chwng agukna nangnai. Jotono chini bwskangni generation ni bagwi chwng bwskango ma aguknai. Age hoito kisuta bhul podokhep wngkhana IPFT ni netritwo, je karone hoito chwng dukhu mankha, kwbangma kaham borok bo yakarkha. Ang tai waisa koinai ani paithani bwkhago, norok jotono kiphilwi phaidi. Chokranto kwlaiwi IPFT no yakar nangmani abo norokni dus kwrwi. Kaisa borok nono chokranto khiklaikha hwnkhe nwng sababik lama koronai no. Kintu ani kok khai obo se jara neta, jara leader, jara bokhorok hinjaknai, nwng to neta ble kwpal. Nwng le tangwi chokranto kwlainani ba? Wngkhe be chwngno chokranto khlaikha. Kintu chwng chini vote bai o chokranto no chwng katri rohorkha. Hwnkhe nwng le tangwi katri manliya ba? Nwng sudda jalo khlai tho. Kaje ei IPFT 2023, 2025 ni IPFT takhuk tei bukhuk song. Bahut obhiggota ni pore, bahut experience wngmani pore, ei IPFT jonmo, ei IPFT sohoje lama koroglak, ei IPFT swmai tangjak takhuk tei bukhuk song, jotokhon na porjonto ei Tipraland no kariya sak porjonto IPFT lorai khai thangnai. IPFT ni ekta no dabi, Tipraland dabi, buini hai, sombaro kaisa dabi, mongolbaro tai kaisa dabi, budbaro tai kaisa dabi, busurbaro tai kaisa dabi, IPFT ni ani ki dabi change wngya takhuk tei bukhuk song. IPFT 2009 bo Tipraland, 2021 bo Tipraland, 2023 bo Tipraland, 2025 bo Tipraland takhuk tei bukhuk song. Kaje ei Tipraland ni logino chini Tiprasani bwsa bwtwi ni bhobishyot obono adai khaiya sak chwng yakaya. Ei swmai tini jara executive committee hisabe jara division committee o phainai rok norok tai waisa swmai tangna nangnai. O request o kokno narwgwino ang tinini ei conference o ani kisisa je somoyo ani kok narwkha. IPFT long live, IWFT long live, your IPFT Atisa long live, jotto Tiprasarok norok mwnangjakton.